Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ ацы сахат немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Кӕд нӕ алӕвӕрд бынтон ӕрӕджы фӕзынд, уӕддӕр ӕм нӕ телекӕсджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц, цымыдис кӕнынц, цы ног рубрикӕтӕ ма нӕм фӕзындзӕн, чи уыдзӕн нӕ студийы уазӕг, ӕмӕ мах дӕр ӕппӕтварсонӕй архайӕм, цӕмӕй нӕ алӕвӕрд уа гъӕдджын, мидисджын ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Аргъ цӕмӕн нӕй, уыцы ӕвӕрӕнты хӕзнадон, афтӕ зӕгъӕн ис нӕ бӕстӕйы национ музейӕ. Ацы хӕрзарӕзт бӕстыхайы экспонаттӕ фенгӕйӕ, бирӕтӕм сӕвзӕры къорд фарстытӕ. Чидӕр та ӕмырӕй ӕрлӕууы ӕмӕ йын уыцы сабырдзинад йӕ зӕрдӕйы сӕвзӕрын кӕны цавӕрдӕр алӕмӕтон ӕнкъарӕнтӕ. Сӕдӕ хатты фехъусынӕй иу хатт фенын хуыздӕр у. Ӕмӕ та музейы кусджытӕ дӕр рӕдауӕй зонгӕ кӕнынц экспонаттимӕ нӕ телекӕсджыты. Цӕй-ма бакӕсӕм нӕ дарддӕры рубрикӕмӕ. Уӕ бонтӕ хорз! Ӕз дӕн Национ музейы кусӕг Дриаты Фатимӕ. Абон уӕ базонгӕ кӕндзынӕн, бронзӕйы дугӕй нӕм цы диссаджы ӕрмӕджытӕ ис, уыдонӕй сӕ иу къӕлӕтхуыз фибула, зӕгъгӕ. Кавказы хӕхбӕсты хуссар дӕр ӕмӕ цӕгат фарс дӕр балӕвар кодтой тынг бирӕ цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Уыдоны хсӕн аккаг бынат ахсы къӕлӕтхуыз фибула. Уый у дзурӕг ууыл, ам незаманы цы знӕмтӕ цардис, уыдоны царды размӕ цыдыл. Ӕрмӕст зӕхкуыст ӕмӕ фос дарыны нӕ, фӕлӕ ма иуыл диссагдӕр цы у, уыцы металлургон фадыг, кӕцы тынг ӕнувыд баст уыдис аивадимӕ, нывкӕныны аивадимӕ. Къӕлӕтхуыз фибула хауы хицӕнхуыз ӕгънӕджытӕм. Пайда дзы кодтой куыд уӕлӕдарӕсы ӕфтауӕн, афтӕ. Ӕнӕмӕнг йе ддаг бакаст хъуамӕ уыдаид рӕсугъд, куыд фӕлындын, афтӕ. Хауы хъобайнаг культурӕмӕ, кӕцы зындгонд у ӕрмӕст Кавказы ӕмӕ Европӕйы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейы дӕр. Тлийы дзы ссардтой 130-ӕй фылдӕр. Уыдонӕй ӕртынӕй фылдӕр сты ӕддейы нывӕфтыд. Кӕд ӕмӕ сӕ-иу ссардтой ӕрмӕстдӕр нӕлгоймаджы ингӕны, уымӕ гӕсгӕ ӕрцыдысты ахӕм хатдзӕгмӕ, кӕй хаудта ӕрмӕстдӕр нӕлгоймаджы дарӕсы фӕлыстмӕ. Ссардтой-иу сӕ риуыл ӕвӕрдӕй, кӕнноддӕр синыстӕгмӕ хӕстӕгдӕр рахиз фарсыл. Алывӕрсыгонӕй сӕ куы сахуыр кодтой нӕ ахуыргӕндтӕ, уӕд ӕрцыдысты ахӕм хатдзӕгмӕ. Дардтой сӕ рагбронзӕйӕ суанг ӕфсӕйнаджы дуджы онг нӕлгоймӕгтӕ. Сӕ уӕлӕ-иу цы цармӕй кӕнӕ нымӕтӕй конд пӕлӕз ӕрбаппӕрстой, уый бафтауынмӕ. Ныртӕккӕ тынг зын зӕгъӕн у, Кавказы цыртдзӕвӕнтӕй ма чи радта Тлийы бӕрц къӕлӕтхуыз фибулӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ фидарӕй ис зӕгъӕн, Тлийы бынаты кӕй уыдысты арӕзт ӕмӕ бынаты кӕй уыдис сӕ металлургон фадыг, ома бронзӕйы кусджытӕ ӕмӕ ӕрмдӕснытӕ дӕр уыдысты сӕхицӕй. Уыдонӕн цы диссаджы сусӕгдзинӕдтӕ уыди сӕ вазыгджын куысты, уыдон абоны онг дӕр се ппӕт нӕма раргом сты махӕн. Зынаргъ телекӕсджытӕ, абон базонгӕ стӕм къӕлӕтхуыз фибулӕимӕ. Нӕ иннӕ фембӕлды та базонгӕ уыдзыстӕм ӕндӕр экспонатимӕ нӕ музейӕ. Нӕ Ирыстон сӕрыстыр у йӕ номдзыд фысджытӕй, поэттӕй, ахуыргӕндтӕй. Сӕ диссаджы уацмыстӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕты фӕрцы уыдоны базыдта дзыллӕ, сӕ ном та айхъуыст дардыл. Фыссӕг кӕнӕ поэтӕн ӕнӕмӕнг у, цӕмӕй уа кардзыд, афтӕ хъуыды кӕнынц бирӕтӕ, ома науӕд цы хъуамӕ ныффысса, уый та уымӕн афтӕ у, ӕмӕ цӕмӕй ирон аив дзырды сусӕгдзинӕдтӕ рафӕлгъауай, уый тыххӕй хъуамӕ ӕгасӕй дӕр аныгъуылай ӕмӕ ӕрцӕрай чингуыты дунейы. Уымӕн та хъӕуы рӕстӕг. Чиныг адӕмы ракодта талынг лӕгӕттӕй ӕмӕ сӕ схизын кодта тӕмӕнкалгӕ ахуырады бӕрзӕндтӕм. Чиныг у рухс фидӕнмӕ уӕрӕх фӕндаг. Раст ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ студийы уазӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг, нӕ бӕстӕйы ӕцӕг патриот, ӕхсӕнадон архайӕг Плиты Ясоны фырт Серго. Ӕгас нӕм цу, Серго! Бузныг. Уӕ бонтӕ хорз. Серго ӕрӕджы рухс федта де мдзӕвгӕты ӕмбырдгонд. Уый у ӕгӕрон ӕнтыст поэтӕн, уымӕн ӕмӕ кӕцыфӕнды фыссӕг поэт дӕр тырны уымӕ, цӕмӕй йӕ уацмыстӕ, йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ цӕуой мыхуыры ӕмӕ сӕ чиныгкӕсӕг кӕса, сӕ зӕрдӕ рухс кӕна. Уый тыххӕй нын дыууӕ ныхасы куы зӕгъис. Раст у, ӕцӕгӕйдӕр ӕрӕджы рацыдис мӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд. Ӕмӕ йӕ рацыд уый нӕ нысан кӕны, а-нырмӕ мын не сцӕттӕ сты, фӕлӕ алы хъуыддагӕн дӕр вӕййы йӕхи цӕлхдуртӕ. Ӕмӕ райдианы куыд банысан кодтай, афтӕмӕй чиныг йӕ рӕстӕджы дӕр ӕмӕ абон дӕр адӕмӕн цы нысаниуӕг у, уый загътой Ӕгъуызаты Иваны дӕр ӕмӕ Колыты Аксо дӕр. Ӕнӕ чиныг адӕмӕн фидӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ царды фидӕн, царды дардмӕ хъуыддӕгтӕ зынынц ӕрмӕстдӕр зонды фӕрцы, ӕмӕ чиныг куыннӕ та адӕймаг зонд не мбырд кӕны. Чиныг хорз у ӕви взӕр у, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, аргъгӕнӕг чиныгкӕсӕг уыдзӕни, серын ӕз мӕхицӕй ӕппӕлын нӕ райдайдзынӕн, фӕлӕ цыдӕриддӕр уацмыстӕ фӕфыстон, уыдонӕн сӕ ротӕдзӕн сӕ гуырӕн иууылдӕр уыдис зӕрдӕйы бынӕй. Иунӕг уацмыс дӕр мын ахӕм хъуыдыимӕ фыст не рцыдис, ома мӕнӕ мӕ уацмысты нымӕц фӕфылдӕр кӕнон кӕнӕ искӕй дисы бафтауын. Иунӕг уацмыс дӕр дзы нӕй, фӕлхаттӕй кӕнын, кӕд сын нӕ райгуырди судрӕбынӕй ӕмӕ йемӕ нӕ рахаста рыстытӕ. Чиныгӕн йӕ ном схуыдтон «Зарӕджы зӕлтӕ», мӕнӕн куыд дзурын, афтӕмӕй, кӕцы уацмыс фысгӕйӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ӕмӕ мӕ удӕй йемӕ хызтис зарӕджы музыкӕ. Уымӕ гӕсгӕ чиныг кӕй фӕзындис, уый хорз нысан у, чиныгкӕсӕг хъуамӕ уа ӕнӕмӕнгӕй дӕр, фӕлӕ абоны бон раст куы зӕгъӕм, уӕд чиныгкӕсджыты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр ӕмӕ йӕ аххосӕгтӕ дӕр бӕлвырд сты. Уӕлӕ чингуыты дуканимӕ куы бацӕуай, уӕд бирӕ диссаджы хорз чингуытыл рыг сбадти ӕмӕ хъуынадӕр кӕнынц, ӕлхӕнӕг сын кӕй нӕй, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ бакусын хъӕуы, цӕмӕй ирон чиныгкӕсӕг сбирӕ уа, рауӕрӕх уой ӕмӕ чиныгкӕсӕг куы уой, уӕд фыссӕг чиныг фыссынмӕ никуы фӕзивӕг кӕндзӕнис. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон телеуынынад нӕуӕдзӕм азтӕ ӕрвылкъуырион афӕлгӕст. Телеуынынад у хицӕн сакъадах. Йӕ къӕсӕрӕй чи рбахизы, уый куыдфӕнды ма ахиза фӕстӕмӕ, уӕддӕр йе нкъарынады баззайы телеуынынад. Уӕддӕр цыфӕнды куыстмӕ ма бацӕуа, уӕддӕр ӕй нал ферох кӕны. Цы дын у телеуынынад? О, телеуынынады хъысмӕт мӕхи хъысмӕтимӕ баст у. Ома йӕ равзӕрдӕй фыццаг куыстхъомдзинад райстон, мӕ кусын хевӕд сфӕрӕзтон. Нырма ахуыр куы кодтам, йӕ хӕдфӕстӕ райгуырди телеуынынад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чидӕр ӕй зоны. Фыццаг фӕзындис хӕдбар телеуынынад, стӕй дыууӕ-ӕртӕ азы фӕстӕ паддзахадон телеуынынад ӕмӕ йӕ кусджытӕ, йӕ бындур ӕвӕрджытӕ уыдысты, райдианы чи фӕзындысты, уыдон. Уый алчидӕр зоны. Фӕлӕ телеуынынад у адӕмы царды стыр ӕмӕ арф бынат кӕмӕн ис, ахӕм дзыллон, массон информацийы фӕрӕз. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ газет, журнал, радио, уыдон дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты, фӕлӕ ма телеуынынад хъустӕй дӕр исыс информаци ӕмӕ ма йӕ уынгӕ дӕр кӕныс, ӕмӕ уый дывӕрӕй ӕндавы адӕймаджы сӕрымагъзыл. Ӕмӕ куыд кӕстӕр фӕлтӕры хъомыл хъуыддаджы, афтӕ хистӕр фӕлтӕрӕн дӕр ахъаз у, цӕмӕй ӕрвылбонон информаци ма ӕрмӕст хъусгӕ ма кӕной, фӕлӕ ма йӕ уынгӕ дӕр кӕной. Телеуынынады куыст уӕдмӕ абонмӕ абаргӕйӕ фӕрогдӕр ис, уӕд нӕ уыдис техникӕ, зын уыдис, алцыдӕр монтаж дӕр нӕхӕдӕг кодтам, мӕ уацхӕсджытӕ дӕр нӕхӕдӕг уыдыстӕм, мӕ редактортӕ дӕр, мӕ оператортӕ дӕр, ӕппӕт куыстытӕ дӕр кодтой, чи куыд рӕхсти, цӕмӕ рӕхстис, афтӕ. Херын телеуынынад мӕнӕн мӕ царды стыр бынат ӕрцахста. Уымӕн ӕмӕ ам уыдис ахӕм диссаджы коллектив, ахӕм диссаджы кусджытӕ, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ хъӕрӕй ныхас никуы скодтой. Иууылдӕр кӕрӕдзийӕн аргъ кодтой, иууылдӕр кӕрӕдзи уарзтой. Лӕгдзинад равдисын кӕм хъуыдис, уым лӕгдзинад ӕвдыстой, мӕ хъазын кӕм хъуыдис, уым та хъазын ӕвдыстой. Сфӕлдыстадон куысты мӕ хисӕрмагонд цард телеуынады уыдысты ӕмбаст. Сӕ куыстытӕ-иу куы бакодтой, уӕд-иу ӕдзух хенӕдӕр ӕвӕццӕгӕн вӕййы ахӕм хабӕрттӕ, ӕмӕ тынг арӕх цыдысты ӕрдзы хъӕбысмӕ. Кӕрӕдзимӕ хорз ахастытӕ кӕй уыди, хъӕрмуд ахастытӕ ӕрмӕстдӕр хӕуи тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ телеуынынады куыстуат мӕнӕн мӕ уды арфы бады, ӕмӕ цыфӕнды уавӕрты дӕр, цыфӕнды хъуыддаджы дӕр, цы бон ӕмӕ мӕм цы рӕстӕджы ӕрбаулӕфат телеуынынады тыххӕй, ӕз нӕ никуы зӕгъдзынӕн. Бузныг, ӕхсызгон нын у. Серго, арӕх фехъусӕм, зӕгъгӕ, нӕ мадӕлон ӕвзаг исӕфтмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Тъунелӕй фалӕмӕ, зӕгъгӕ, никӕй хъӕуы, ӕмӕ мӕнӕ цалдӕр азы рацӕудзӕн ӕмӕ йӕ хъуыды дӕр ничиуал кӕндзӕни. Хъыгагӕн, фӕлӕ ахӕм концепцийӕн ис бынат нӕ абоны царды, не хсӕнады. Йын афтӕ зӕгъон, ӕмӕ сӕфтмӕ фӕцӕуы, ууыл бынтон не сразы уыдзынӕн, фӕлӕ раздӕр ма аборгӕйӕ абор рауатмӕ кӕй ӕрцыдис, уый бӕлвырд у. Йӕ хъусӕгтӕ мӕнӕй кӕнгӕ не сты, фӕлӕ мӕхи ӕмбарынадмӕ, мӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд сты йӕ хъусӕгтӕ, уый мӕ бон у мӕ сдзуапп кӕнын уый фӕдыл. Зӕгъӕм, раздӕры рӕстӕджы нӕ уыдысты нӕдӕр ацы интернет, нӕдӕр ацы компьютертӕ, нӕдӕр мах зонындзинӕдтӕ истам иууылдӕр чиныгкӕсӕн залты, библиотекӕты ӕмӕ чингуытимӕ куыстам. Абоны бон студенттӕ куы фӕтыхсынц, уӕд чингуытыл сӕхи бакъул кӕнынц, чингуытӕм сӕхи баппарынц, уымӕн ӕмӕ интернеты цы информацион фӕрӕзтӕ уыдон дзуапп нӕ дӕттынц абоны боны фарстытӕн. Уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрныллӕг ис, уӕд адӕймаг йӕхи хатыдис стыр хъӕппӕрисджын ӕмӕ хъомысджын паддзахады, нӕдӕр иуырдыгӕй тарстис, нӕдӕр иннӕрдыгӕй ӕнхъӕлмӕ кастис фыдбылызтӕм, уыцы хъомысджын паддзахад ныппырх ис, ӕмӕ уый дӕр ӕндавы кӕцырдыгӕй дӕр фарс ӕвзаджы уавӕр афтӕ кӕй цыдис, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ мах ирон адӕм ахӕм диссаджы адӕмыхатт стӕм, ӕмӕ нӕ фырдиссагӕй нӕхи фарсытӕ ферох вӕййынц, интернационалон адӕм стӕм. Ӕмӕ иумиаг интернационалон фарстыты аууон нӕхи фарстытӕ рухуаты аззадысты. Ӕмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ лӕмбынӕг бӕлвырд хъусдард нал цыдис. Ирын дӕ кӕд фӕнды, уӕд ын йӕ хъусӕгтыл дӕр ӕрдзурдзынӕн, рӕстӕг бирӕ ма айса. Фӕлӕ фӕлӕ йӕ хъусӕгтӕ сты фыццаг паддзахадӕй кӕнгӕ. Цӕмӕн? Уый тыххӕй мӕ мадӕлон ӕвзаг нырма барвӕндонӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ никуы ничи сахуыр кодта. Мадӕлон ӕвзаг хъуамӕ ахуыр кӕнай, фӕнды дӕ нӕ дӕ фӕнды, уӕддӕр ӕнӕмӕнгӕй. Йӕ хӕст афтӕ цы, Конституци дӕр афтӕ фыст у, алы ран дӕр афтӕ фыст у, алчи дӕр афтӕ фыссы. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ у афтӕ, ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл былысчъилтӕ чи кӕны, йӕ сӕрмӕ йӕ чи нӕ хӕссы, уый махӕн у куыд мӕнӕ мидӕггагон знаг, афтӕ. Ӕмӕ йӕ лӕг куыннӕ ӕмбары, чидӕр кӕмдӕр райгуырдис, уал дард Камчаткӕйы кӕнӕ Магаданы мӕ никуы дзырдта, Ирын ӕрцыдис ардӕм, уыдонмӕ махӕн бынтондӕр азым бахӕссӕн нӕй, фӕлӕ ахӕм чи схъомыл, йӕ мад мӕ фыд ирӕттӕ кӕмӕн сты, уыдон куыд хъуамӕ ма ахуыр кӕной, уӕд, уӕд нымад не сты уыдон Ирыстоны ӕххӕст минӕварыл. Дӕ мадӕлон ӕвзаг куы нӕ зоной, ды дӕ мадӕлон ӕвзаджы ӕруаджы хӕссыс уыцы национ нацийы хатт. Ӕмӕ куыд гӕнӕн ис афтӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныййарджыты аххос дӕр и, хъомылгӕнджыты аххос дӕр и, иуыл бинонты хсӕн дӕр вӕййы хицӕндзинӕдтӕ, мады гуыбыны дӕр, дам, вӕййы хъулондзинӕдтӕ. Ӕмӕ ныййарджытӕй чи йӕ сывӕллӕтты хъомылгӕнджыты вджид бакӕны, чи сӕм йӕ хъус нӕ дары ӕмӕ ма дзы фӕзыны мӕнӕ бынтон гуымиргъдауӕй афтӕ куыд зӕгъай, ӕххӕст хъомыл ныййарджытӕ чи нӕ сты, ахӕмтӕ. Ӕмӕ уыдон та сӕ сывӕллӕттӕн уырнын кӕнынц, кӕм дӕ бахъуыдис мадӕлон ӕвзаг. Ам афтӕ дзурынц ардыгӕй Рукъмӕ ӕмӕ Цӕгаты та афтӕ ардыгӕй Елхотмӕ. Уыцы ныййарӕг фыд уа ӕви мад уа, ӕрбадӕт ӕмӕ лӕмбынӕг ныхъхъуыды кӕнӕд, йӕ мадӕлон ӕвзаг донау йе фондз ӕнгуылдзау чи сахуыр кодта, уыцы Хетӕгкаты Къостайыл, уыцы Абайты Васойыл, уыцы Джыккайты Шамилыл, уыцы Джусойты Нафийыл, уыцы Гӕбӕраты Никъалайыл, уыцы Медойты Бубулкъайыл ӕмӕ иууылдӕр схызтысты зонады бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм. Васо йӕ мадӕлон ӕвзаг хорз куы нӕ зыдтаид, уӕд уымӕн никуы бауыдаид йӕ бон историон-этимологон дзырдуат саразын. Уымӕ гӕсгӕ ныййарджытӕ рӕдийынц. Сывӕллон чысылӕй куы нӕ сахуыр кӕна йӕ мадӕлон ӕвзаг, уӕд ӕй стырӕй, кардзыдӕй рӕстмӕ никуал сахуыр кӕндзӕн. Фӕлӕ йӕ ӕндӕр ӕвзаг цыфӕнды кары дӕр ӕрхъӕуа иу зӕронд ма ӕтуеддӕмӕ сахуыр ӕй кӕндзӕнис. Абоны бон мадӕлон ӕвзагыл чи куыста, уыдон ӕнгуылдзтыл, къухӕнгуылдзтыл ранымайӕн ис ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр куыд уыдысты, уый бӕрц нал сты. Хуыцау сын радта цӕрӕнбон 500 азы, 100 азы ноджы, фӕлӕ уыдон куы фӕцудой, сӕ тыхы куы нӕуал уой, уӕд нӕ фӕстӕ куы кӕсӕм, уӕд ничи зын уыцы ран мадӕлон ӕвзаг чи кӕна размӕ, мадӕлон ӕвзаг зонадон ӕгъдауӕй йыл чи архайа, чи йӕ размӕ кӕна, нӕй уыцы категори. Уыдонмӕ хъӕуы абон хъус ӕрдарын. Зонӕм ӕй мах ӕддагон политикон, мидӕггагон политикон фарстытӕ бирӕ сты, ӕмӕ паддзахады къухдариуӕггӕнджыты арӕх уымӕ нӕ февдӕлы. Фӕлӕ махӕн нӕ фарстытӕ, нӕ цардагон проблемӕтӕ иууылдӕр ӕнцой кӕнынц мадӕлон ӕвзагыл. Цыдӕриддӕр уӕлмӕрдтӕ сырӕзтис Хуссар Ирыстоны фӕндзӕм скъолайы кӕрты, уӕлӕ Тъбеты сӕрмӕ, уӕлӕ Згъудеры, уыдон иууылдӕр сты ӕрыгон фӕлтӕры минӕвӕрттӕй арӕзт уӕлмӕрдтӕ, ӕмӕ иууылдӕр бабын сты, сӕ мадӕлон ӕвзаг кӕй хъахъхъӕдтой, уый тыххӕй. Ничи дын зӕгъдзӕнис, ӕмӕ дын гаранти дӕр ничи ратдзӕнис, сомбон цы уыдзӕнис, уымӕй. Уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ цӕттӕ уӕм алыхатт дӕр нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ. Серго, мӕнмӕ гӕсгӕ мадӕлон ӕвзагыл куы дзурӕм, уӕд иу бонмӕ дӕр нӕ фӕуыдзыстӕм ныхасгонд. Фӕлӕ нӕ ныфс ис, ӕрбацӕудзынӕ ма нӕм студимӕ ӕмӕ ма ууыл адзурдзыстӕм. Ӕмӕ та ногӕй нӕуӕдзӕм азтӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон пединституты студент уӕвгӕйӕ, ды активон хайад истай ӕхсӕнадон-политикон царды. 30 азы рацыд уӕдӕй. Цы фӕд дын ныууагътой, Серго, дӕ мидзӕрдӕйы? Уыцы тӕлмӕнтӕ уды баззадысты, ӕмӕ дарддӕр цы уыдзӕнис, уымӕн ницы зоны, фӕлӕ адӕймаг цалынмӕ удӕгас вӕййы, уӕдмӕ йӕ зӕрдӕ ӕмӕ йӕ хъуыдыйӕ нӕ хицӕн кӕнынц. Ӕмӕ уыдонӕн ферохгӕнӕн никуы вӕййы. Адӕймагӕн йӕхи ӕмкарӕнтӕ, йӕхи ӕмгӕрттӕй лӕг бирӕйы туг федта, ӕмӕ уыдонӕн физикон ӕгъдауӕй ферохгӕнӕн нӕй. 30 азы рацыдис уӕдӕй абоны онг, ӕмӕ йӕ раст куы зӕгъон, уӕд уыцы дуджы, уыцы рӕстӕджыты знаджы ныхмӕ фыццаг цы хъуыдымӕ, цы фӕндонмӕ цы идея фӕзындис, уый рацыдис университетӕй. Уӕд нырма педагогон институт уыди. Уырдыгӕй райгуырдис знаджы ныхмӕ хъазуатонӕй слӕууын, уый институтӕй райгуырдис. Алчидӕр мемӕ сразы уыдзӕн. Уӕд хӕлцы ран уыдысты ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ национ патриоттӕ, сӕрхъызойтӕ, ӕнувыд хъӕбултӕ кӕй фӕхонынц, уыдон. Ӕмӕ йӕ тӕмӕнмӕ куы бацыдис, фыдызнаг ӕгӕр-ӕгӕр куы кодта, уӕд уыцы хабӕрттӕ университетӕй райдыдтой. Ӕмӕ мӕнӕн ӕз иунӕгӕй никӕмӕй фӕхицӕн дӕн. Цыдӕр хъуыддӕгтӕ иу арӕзта, аннӕ хъуыддӕгтӕ иннӕ арӕзта, чи кӕм ӕмӕ цы бынаты уыдис, уыцы ран уӕдӕй уӕд равдыста йӕхи лӕгӕй. Ӕмӕ сын алы хатт дӕр ӕз уӕлмӕрдтӕм ныццӕуын фӕндзӕм скъолайы кӕртмӕ дӕр, Згъудеры уӕлмӕрдмӕ дӕр, ӕмӕ сыл фӕзилын иугай, сӕрныллӕгӕй сын сӕ дур алӕгъзытӕ кӕнын, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон ӕррох кӕнӕн нӕй, зӕрдӕйы та йӕхи ӕнкъарӕнтӕ бауынгӕг кӕнынц мӕ, йӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кӕнын, цӕссыг дӕр рахъуызы. Уымӕ гӕсгӕ мах абоны бон рӕзгӕ фӕлтӕры хъуамӕ цайдагъ кӕнӕм, амонӕн сын, ерын сӕ куы бафӕрсай кӕстӕр фӕлтӕры, хистӕр къласы скъоладзауты, университеты студентты бирӕ кӕйдӕрты нӕ зонынц, кӕцытӕ сӕ цард радтой абоны фӕлтӕры тыххӕй. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыди, мӕ сыста, малидза, мӕ сӕр бафснайа, ма бон царды дзӕбӕхӕй цӕрид, иуӕй-иутӕ куыд бакодтой, афтӕ. Фӕлӕ сӕ уд радтой, цӕмӕй сомбон Ирыстоны кӕстӕр фӕлтӕр цӕуой сабыр арвы бынты. Нӕ ӕвзонг паддзахады фӕсивӕд, студенттӕ ивгъуыд ӕнусы кӕрон ӕмӕ абон. Ахуырмӕ тырнынад, ӕхсӕнадон царды хайадист, сӕ ирондзинад, сӕ ахаст мадӕлон ӕвзагмӕ, сӕ национ идея цы ивддзинӕдтӕ баййӕфтой рӕстӕджы цыдимӕ? Рӕстӕджы цыдимӕ бӕгуыдӕр ивындзинӕдтӕ ӕрцыдис. Уымӕн ӕмӕ уӕды фӕлтӕр ӕндӕргъуызон царды бындурыл хъомыл кодтой. Абон та ӕндӕргъуызон. Уӕд уыдис иумиаг идея, иумиаг хъуыды. Абон иуӕй-иу ахӕм уавӕры сты, ӕмӕ йӕхи сӕрӕн дӕр ницыуал зоны. Йӕхи цард куыд сбӕстон кӕна, уый дӕр йӕ бон нал цӕуы. Уӕд та алкӕмӕн дӕр йӕхи цард бӕстон уыди ӕмӕ ма ӕндӕртӕн дӕр ӕххуыс кодтой. Ӕмӕ уыцы уавӕр дӕр хынцын хъӕуы, фиппайын ӕй хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ фӕзӕгъынц афтӕ, зӕгъгӕ, уӕд хуыздӕр ахуыр кодтой. Кӕдӕн хъӕу хуыздӕр ахуыр кодтой, уый тыххӕй ма дын ӕндӕрдыгӕй проблемӕтӕ ӕмӕ цӕлхдуртӕ куы нӕ уа, уӕд дӕ хъуыддаг ӕрмӕстдӕр у ахуыры здӕхтмӕ ӕмӕ ахуыр кӕндзынӕ. Фӕлӕ абоны бон гыццыл ӕндӕргъуызон цӕлхдуртӕ фӕзындис. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ социалон уавӕртӕ бӕстон ӕмӕ ӕххӕст куы нӕ уой адӕймаджы царды, уӕд алцӕмӕй дӕр тыхсы. Ӕмӕ иуӕй-иу, зӕгъӕм, сисӕм ӕнӕниздзинад, иуӕй-иу нӕ, фӕлӕ алчидӕр вазыгджындӕрыл нымайы ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕрыл нымайы йӕ сывӕллонӕн хорз ахуыры фӕлтау. Уый тыххӕй мӕ цӕйнӕфӕлтау дӕ сывӕллон рынчын у, фӕлтау дын ма ахуыр кӕнӕд ӕмӕ дын нӕнизӕй хъомыл кӕнӕд. Ӕмӕ уыцы фарстытӕ схӕццӕ сты абоны бон. Цӕмӕн? Уый тыххӕй ӕмӕ хистӕр фӕлтӕр чи уыдысты, уыдон дӕр уӕды хуызӕн абон зӕрдӕбынӕй нал дӕттынц хъомыладон куыст кӕстӕртӕн. Цӕмӕннӕ? Ӕбузныг куыст у ахуыргӕнӕджы куыст. Мӕнӕ неблагодарный кӕй фӕхонынц уырыссагау, ӕбузныг куыст у, дӕ уды скъуыныс ӕрвылбон дӕр. Ӕмӕ иуӕй-иу ныййарӕг фӕтагъд кӕны, цӕмӕй йӕ сывӕллоны скъоламӕ арвита ӕмӕ йын йӕ сӕрымӕгъзтӕ ма уадза, фервӕза ӕмӕ чысыл сабырӕй удӕнцойӕ абада. Фӕлӕ йӕ кӕмӕ барвиты, уымӕ та вӕййы кӕнӕ дыууын, кӕнӕ ӕртын, кӕнӕ 40 сывӕллоны. Ӕмӕ уыцы 40 сывӕллонӕй алчидӕр у хицӕн иуӕг, хицӕн гоймаг, ӕмӕ уыдоны алкӕмӕ дӕр хъӕуы хицӕн баздӕхт. Гӕнӕн и чидӕр тӕнӕгзӕрдӕ у, кӕуылдӕр схъӕр кодтай, кӕуыл райдыдта, гӕнӕн и чидӕр ницӕмӕй сӕтты, ӕрцъыкк кӕнын дӕр ӕй хъӕуы. Хӕудӕттидтӕ искӕмӕ хъӕрӕй сдзурдзӕ, йӕ ныййарджытӕ дӕм ӕрбалӕбурдзысты, телефонты дӕм дзурынц мӕ абоны бон уыцы хъомыладон куыст у тынг уӕззау. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ Тедеты Сослан Пухаты Георгиимӕ скъолатыл зылдыстӕм ӕмӕ хистӕр кълӕсты лекцитӕ кастыстӕм, афтӕ сахат, сахатмӕ рдӕг, дыууӕ сахат. Ӕмӕ семӕ бакусӕн ис, раст фӕндагыл сӕм куы бадзурой ӕмӕ сӕм куы бавналой, уӕд семӕ ис бакусӕн. Ис нӕм тынг хорз фӕсивӕд, кӕцытӕ бынтон хорз ахуыр кӕнынц. Мӕнӕ ма кӕсут, уӕлӕ Уӕрӕсейы исты олимпиадӕтӕ куы вӕййы, уырыссаг ӕвзагӕй дӕр ӕгӕрыстӕмӕй, уӕлӕ радиойы директоры чызг уырыссӕгты дӕр иуылдӕр рамбылдта Мария Цхуырбаты. Херын уым уырысырдыгӕй кӕмдӕр ахуыр кӕны. Ӕвзыгъд фӕсивӕд нӕм и, тынг тырнынц бирӕ чидӕртӕ, фӕлӕ иумиагӕй хӕвысы ӕви сӕ кӕй нал домӕм, мӕнӕ хъомыладон куыст хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй, уый у йӕ аххосаг. Ӕмӕ хъомыладон куыст нӕ бабын уаид гыццылӕн уӕлдӕр хицӕуттӕй ӕмӕ уӕлдӕр хицауадӕй хъусдард куы уаид, ӕмӕ дӕ ӕбузныгы бӕсты исчи бузныг куы уаид, уӕд алчидӕр кусид. Фӕлӕ алкӕмӕн йӕ бон нӕу, ноджыдӕр ма зӕгъын, цӕйнӕфӕлтау хъомыладон куыст кӕнай, фӕлтау физикон куыст дыууӕ хатты фылдӕр кӕн, ӕмӕ дӕ удӕн дӕр ӕмӕ дӕ организмӕн дӕр уый пайдадӕр у. Раст зӕгъыс. Серго арӕх нӕ зӕрдыл ӕрбалӕууы кардзыд адӕм куыд дзурынц, адӕм ӕгъдауджын, зондджын ӕмӕ ахуыргонд уӕд уыдысты, махмӕ чысылтӕ куы уыдыстӕм, уӕд. Ӕмӕ Нарты фӕдон цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕртӕ миниуӕджы. Фыццаг миниуӕг дын хъуамӕ уа ӕгъдау, дыккаг миниуӕг дын хъуамӕ уа уӕздандзинад ӕмӕ дын ӕртыккаг миниуӕг та хъуамӕ уа хъару. Куы бахъӕуа, уӕд дӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнай. Дӕхӕдӕг ӕй хуыздӕр зоныс, нӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ архайынц ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыссыны, архайынц рифмӕ хӕрдгӕбыдау абийын. Ӕмӕ мӕнӕ кӕй фӕнды, кӕй бӕллиц у ӕмдзӕвгӕ ныффыссын, цӕмӕй ма йӕ йӕхи йеддӕмӕ исчи бакӕса, уымӕн дӕ цыфӕнды зӕгъын, бацамонын. Ныр раст куы зӕгъон, уӕд, чи зоны, ахуыр адӕймӕгтӕй мӕнӕн мӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ чи бакӕса, уый уымӕ хъуыды рцӕуа, цӕмӕй мӕм мӕхицӕн истытӕ бацамона. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, райдиан фысджытӕ чи сты, ӕмдзӕвгӕтӕ фыццаг хатт чи фыссы, уымӕн мӕ бон бауыдзӕн цыдӕртӕ бацамонын. Ӕмдзӕвгӕ фыссын ӕнцон куы уаид, уӕд адӕм иуылдӕр уаиккой поэттӕ. Фӕлӕ уый у тынг зын хъуыддаг. Мӕ дӕхимӕ куы райсай, уӕд та мӕнӕ хӕцгӕ низау у, нал ӕй ныууадздзынӕ ӕхсӕвыгон кусыны рӕстӕджы уа, фӕндагыл уай, балцы уай, кӕмфӕнды дӕр дӕхицӕн ӕй хӕсыл нымайыс, мӕнӕ нӕ куыст куыд у, афтӕ мӕнӕ дӕм муза фӕзындис, мӕнӕ дӕм хъуыды фӕзынди, мӕ хъуамӕ сыфмӕ рахизын кӕнай. Гъеныр иу рӕстӕджы Хъазиты Мелитонимӕ иу Рдӕг афӕдзы бӕрц акуыстон. Ӕмӕ мын бахӕс кодта, зӕгъгӕ, азил скъолатыл ӕмӕ бабӕрӕг кӕ, университеты фыссынмӕ чи рӕхсы, чи фӕлвары фыссынтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕнды уырыссагау уӕд, фӕнды иронау уӕд, уымӕн уыйас нысаниуӕг нӕй. Ӕмӕ йын йӕ хӕс сыххӕст кодтам. Ӕмӕ фӕхӕстыстӕм кӕлдӕрты. Фӕлӕ ӕрдӕбон куыд дзырдтам, Арина, хъуыддаг ис уый мидӕг, ӕмӕ кӕд абоны бон телеуынадӕй, экрантӕй, дзыллон-массон информацийы фӕрӕзтыл фӕдзурӕм афтӕ, мӕнӕ кӕм стут кӕстӕр фӕлтӕр, ӕрыгон фӕлтӕр, рахизут, уӕ фарсмӕ балӕудзыстӕм. Ничи никӕй фарсмӕ лӕууы бынтондӕр. Ничи. Ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн уый тыххӕй нӕ, кӕмӕдӕр хъыг дӕн, цардӕн адӕймагӕн йӕ хъысмӕт куыд у, афтӕ хъуамӕ уа. Ӕмӕ мӕн ацы къаннӕг чиныг куы уагътон, уӕд ӕз кӕдӕм нал баулӕфыдтӕн мӕ кӕмӕ нал бацыдтӕн, паддзахадӕн та рауагъдад нӕй. Ӕй ма никуы фехъуыстон. Мӕ къухмӕ ничи сарӕзта. Ӕмӕ ахъуыды кодтон афтӕ, ин цас хъуамӕ слӕууа, ха дыууӕ мӕймызд нывӕрдтон, ӕртӕ мӕймызд, мӕ чиныг рауагътон. Фӕлӕ ӕз дарддӕр хъуыды кодтон, кӕд ацы чиныджы ӕрмӕг паддзахады мӕ адӕмы нӕ хъӕуы, уӕд ӕй зонын ме мӕхицӕн цӕмӕн уадзын. Стӕй йӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ ныхас ӕрхаудта кӕддӕр ӕмӕ мын ӕй уӕлӕ Дзугаты Къоста рауагъта. Ӕз ын афтӕ зын, Къоста, ныууадз ӕй, нӕ хъӕуы, хай афтӕ уыцы нысаниуӕгӕн ӕй чидӕр ын баххуыс кӕна. Фӕлӕ йӕ хъуамӕ бамбарой ӕмӕ уый хыгъд кӕсынмӕ чидӕртӕ-чидӕртӕ къуыри дӕр рауадзынц ӕртӕ чиныджы, 40 чиныджы. Ӕмӕ уыцы момент, уыцы уавӕр, уыцы сывӕллӕтты иу-дыууӕ ӕртӕ хатты барвыстон кӕдӕмдӕрты, уыцы мӕ сын сӕ фӕстӕмӕ рарвитынц, уый нӕ бӕззы, уыцы ӕмдзӕвгӕ сывӕллонӕн райдиан фыссӕг чи у мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ чи ныффыста, уымӕн йе мдзӕвгӕ бынтон ӕвзӕр куы у, бынтон ӕвзӕр. Ӕз фыццаг ӕмдзӕвгӕ та Нафимӕ бахастон уынынмӕ. Ӕмӕ мын Нафи мӕнӕн афтӕ куы загътаид, нӕ дын бӕззынц, ӕз ӕмдзӕвгӕ нал ныффыстаин, дзырдтын дӕттын, ӕз ӕмдзӕвгӕ нал ныффыстаин, фӕлӕ мын афтӕ, мӕнӕ ахӕм афтӕ куы уыдаид, уӕд рӕсугъддӕр уыдаид, мӕнӕ ам афтӕ куы уыдаид, уӕд тыхджындӕр уыдаид. Дӕ рифмӕ мӕнӕ ахӕм кӕм дын иу уӕнг цух у, уым дын тыхджын хъӕлӕсоны бӕсты лӕмӕгъ хъӕлӕсон лӕууы, уым цавд ӕндӕр ранмӕ хастай. Хӕвдӕттӕ мын радзырдта ӕмӕ мӕ ноджы мӕ тырнындзинад райхъал кодта. Мӕ афтӕ фӕгӕрздӕн, хӕрын исчи куы бар кӕнид, куы ба кӕмӕндӕр, чидӕр уыцы фарстӕн хицауады дзуапп дӕтты, афтӕ нӕ чидӕр сфӕлдыстадӕн дзуапп кӕны кӕнӕ иу министрады дзӕн кӕнӕ иннӕ министрады дзӕн кӕнӕ кӕцыдӕр комитеты дзӕн чидӕр ын дзуапп кӕны. Ӕмӕ цы критеритӕм гӕсгӕ, цы аххосӕгтӕм гӕсгӕ уадзынц ацы чингуытӕ, уый мӕнӕн абон нырма бӕлвырд у, зын рахатӕн у. Чиныджы мидӕг ци, уый сӕ цымыдис кӕны, ӕви чиныг чи уадзы, уый кӕмӕндӕр хӕлардӕр у кӕнӕ ӕввахсдӕр адӕймаг у, уыцы принциптыл нырма арф нӕ ныхъхъуыды кодтон. Дӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонды кой скодтай ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телекӕсджытӕ дӕр мемӕ сразы уыдзысты, тынг нӕм бафӕндид, цӕмӕй нын дзы иу ӕмдзӕвгӕ дӕхи хъӕлӕсӕй бакӕсай. Кӕд цы бар радтат, уӕд дӕр ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕры кой кӕнӕм, рӕзгӕ фӕлтӕры кой кӕнӕм, ӕмӕ мӕ уыдон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рохуаты нӕ, фӕлӕ чиныджы мидӕг фыццаг бынат ахсынц, цӕмӕй хистӕртӕм хъусой, цӕмӕй цӕвиттойнӕгтӕ уой, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг ма рох кӕной, ныййарӕг адӕмы сӕрхъызойтӕ уой, ма афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дзы иу ӕмдзӕвгӕ бакӕсдзынӕн, егъау нӕй, къаннӕг ӕмдзӕвгӕ. Ирон ӕмдзӕвгӕ та цъус ӕндӕргъуызонгонд, ӕвӕццӕгӕн, зӕленадыл бакӕсдзынӕн. Мӕнӕ сценӕйыл куыд фӕкӕсынц, афтӕ. Фидӕныл хъуыды кӕнынӕй бафӕллад мӕ сӕр, Ир куыд раст у рагзамантӕй уарзтӕй фӕцӕр. Мӕн хъӕуы нӕ Иры зӕххыл уалдзыгон кӕстӕр, Уӕд нӕ Иры стыр хӕдзарӕн амонды къӕсӕр. Сомбоны ӕвзонг фӕлтӕры мӕн фӕнды уынын амондджынӕй, хъомылгондӕй, удрӕзты цырын. Царды хӕрзтӕй йедзаг уа сӕ амонды чырын, Иры уарзтӕй, хъал зӕрдӕты судза арт чъырын. Дуджы зынтӕн бафӕразой иумӕ уа сӕ тох, Мады лӕггад, Иры взаджы макуы кӕной рох. Дард фӕсурой ирвӕзӕгӕй маст ӕмӕ фыдох, Ракува сын балцвӕндагыл Хетӕджы хъӕд къох. Иттӕг хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕсивӕды минӕвӕрттӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕн. Ӕмӕ Серго нӕ сӕйраг фарст. Дӕ бӕллиц, дӕ фӕндон ныридӕгӕн. Иумиагӕй? Иумиагӕй. Мӕ бӕллиц, мӕ фӕндон ныридӕгӕн ӕнӕнхъӕлӕджы фарст у, фӕлӕ Сыгъдӕг ӕмӕ раст дзуапп хеадвӕй ӕнӕнхъӕлӕджы фарстӕн ӕвиппайды дзуапп куы радтай. Иу бӕллиц мын ис, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр сомбон абонион цӕвиттон кӕмӕй фӕхастам, уыцы хистӕрты ном макуы ныллӕг кӕной. Ӕмӕ мӕ дыккаг бӕллиц та у, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы нӕ паддзахад бахиза Уӕрӕсе скондмӕ, куыд хицӕн паддзахад, афтӕ. Хуыцау зӕгъӕд. Хуыцауӕй зӕгъӕд, табу йӕхицӕн. Серго, стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Ноджыдӕр дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтыст. Бузныг уӕхицӕн дӕр, уе ппӕтӕн дӕр, чидӕриддӕр абоны бон телеуынады кусы, хуымӕтӕджы кусӕгӕй суанг директоры онг, ӕмӕ Хуыцау махӕн дӕр ахӕм арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ нӕ бон цы уа чингуытӕ уадзын ӕмӕ фӕсивӕдӕн зондамоныны хъуыддаг аразын. Бузныг. Нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ноджыдӕр уын зӕгъӕм бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ немӕ кӕй стут, уый тыххӕй. Цыфӕнды низӕн дӕр аккаг ныхкъуырд ратдзысты пайдахӕссӕг кӕрдӕджытӕ. Уыдоны та нын ӕрдз ӕнӕаргъӕй лӕвар кӕны, фӕлӕ хъуамӕ дырысӕй зонай, кӕцы кӕрдӕг, кӕд ӕмӕ куыд хъуамӕ ӕртонай. Стӕй ма дзы хъӕуы бӕрц зонын дӕр. Хозиты Зӕлинӕ уыдӕттӕм ӕппындӕр нӕ зивӕг кӕны. Уый цӕстуарзонӕй ӕргом кӕны нӕ телекӕсджытӕн зайӕгойты хосгӕнӕн миниуджытӕ. Абон нӕ рубрикӕ «Пайда кӕрдӕджы» ӕрдзурдзыстӕм, ӕвдадзы хос кӕй фӕхонынц, уыцы кӕрдӕджы тыххӕй. Цъитиджын хохы цъупмӕ схизын ӕмӕ уырдыгӕй рафӕлгӕсын у бирӕты стыр бӕллиц. Уымӕ бӕллы сывӕллон, уымӕ бӕллы зӕронд адӕймаг дӕр. Уый тыххӕй та зонын хъӕуы къорд зонӕнтӕ. Альпинист хъуамӕ уа ныфсхаст ӕмӕ фӕразон. Хохы бӕрзӕндмӕ схизыны тыххӕй хъуамӕ уа хӕрзифтонг хъӕугӕ дзаумӕттӕй. Уымӕн йӕ фӕндаг у тӕссаг ӕмӕ зын. Цыма хъуамӕ зона, хохы тыгъдадмӕ схизын кӕй фӕнды, уый. Цӕй ӕмӕ бакӕсӕм нӕ дарддӕры рубрикӕмӕ. Уӕ бонтӕ та хорз нӕ дзӕбӕх адӕм, мӕ та уым бузныг зӕгъын, абон та кӕй фембӕлдыстӕм ногӕй уый. Мӕ та азулджыстӕм абон Иван-чай, ахӕм кӕрдӕгы. Уый дӕр алчидӕр фехъуыстаид Иван-чай. Иван-чай зайы хӕхтыл. Мӕ ашы кӕрдӕг афтӕ бирӕ зади фыццаг Уырысы, мӕ джы фыццаг бынат ахста. Мӕстӕй конкурент ссис индийский чайӕнмӕ. Сӕмӕ индийский чайӕн конкурент ма уыдаид, уый тыххӕй йӕ скуынӕг кодтой, мӕ Россия цъус фӕфӕстиат ис индийский чайӕн. Фӕлӕ та рӕстӕг рацыдимӕ та Иван-чай тынг дзӕбӕх райдыдта зайын, нӕ хъӕнуырысы дӕр, сӕмӕ дӕр гӕсгӕ хӕсты фӕстӕ махмӕ дӕр райдыдта зайын, уӕдмӕ ивӕз никуы нӕ федтон, фӕлӕ хӕсты фӕстӕ дӕр ис ын ахӕм свойствотӕ ӕмӕ пъазар кӕм вӕййы байдау, фӕусраны зайы. Ме зонын байдамс асран уыди пъазар, ам басыгъди. Мӕ уым ӕрзайы гӕнӕн и дыууӕ заза, стӕй фесӕфы, фӕлӕ йӕхӕдӕг асӕм байдау хӕхтӕм. Мӕ зайы хӕхты. Тынг рӕсугъд дидинӕг у, бӕрзонд дидинӕг. Метрӕй бӕрзонддӕр сӕуы мӕй вӕли ӕрзайын байдал сырх-сырхид дидингуытӕ. Мӕ иуны дидинӕг куы фтауын байдал мӕ хӕхтӕм куы кӕсай, уӕд тынг рӕсугъдӕй фидауын байдал. Иванчай махмӕ зайы Ирманы. Ашы кӕрдӕг тынд у Ирманы. Йӕ легендӕтӕ дӕр бирӕ сты Иванчайӕн, йӕ ном йӕ уӕлӕ ис Иван. Мӕ усы Иван уыдис сидзӕр лӕппу. Арвыста йӕ йӕ мачеха, цӕмӕй йӕ ныуазой искуы кӕдмӕ фесӕфа. Мӕ йӕ кӕд нӕ ныууагътой, фӕлӕ иуыл бӕрзонддӕр хох кӕсы, уырдӕм ӕй скодта йӕ фыд, ме ныууагъта ӕвсырон, кӕд дам ӕй уымӕн ницы бахӕрид. Уыцы бӕрзонд хохыл ӕй Хуыцау бафӕдзӕхста йӕ зӕдтӕн. Мӕ зӕд йӕ цуры лӕууыди ацы гыццыл лӕппуйӕн иуылдӕр. Мӕ кӕмдӕриддӕр хӕхтыл фӕрасу-басу кодта, кӕмдӕриддӕр йӕ къах ӕрывӕрдта, ӕвсырон ӕрзади сас Иванша иуылдӕр. Мӕйыл уӕлийӕ срӕсугъд дидинӕг вӕййӕм байдауы сырх-сырхид дидинӕг. Уый та йын кӕм-иу фынӕй кодта, ау ын-иу Хуыцау зӕды баурӕдта йӕ цуры, мӕ рухс кодта сӕмӕ уыцы рухсмӕ ацы сывӕллон фынӕй кодтаид мӕ хъахъхъӕд сыдаид. Мӕ макомосы кодтаид. Иван-чай зайы хӕхтыл уойы загътон мӕ ноджы дӕр иу хатт рӕсугъд у, мӕ йын ис тынг бирӕ свойствотӕ. Иван-чайӕн почти что противопоказаний нӕй. Тынг дзӕбӕх у Иван-чай, мӕнӕ сӕкӕр дӕр тынг ныллӕг кӕны, иммунитет дӕр тынг повышать кӕны, фӕлӕ ма ноджы у куыд антидепрессант, афтӕ дӕр. Ӕхсӕвийӕ фынӕй размӕ куы баназӕм, уӕд фынӕй кӕныс тынг дзӕбӕх. Куы райхъалай, уӕд дӕхи хатыс тынг уӕнгрогӕй, тынг дзӕбӕхӕй. Афтӕ ма ноджы артериальное давление дӕр тынг дзӕбӕх снижает, кӕйонгӕ хъӕуы, ӕусы уровеньты йонг. Куы йӕ баназай мӕ дын дӕ давление нормальный куы уайы, уӕд ӕм не вналы. Бӕрзонд уе, уӕдӕй кӕнын байдайы нормамӕ. Ахӕм диссаджы кӕрдӕг у, мӕнӕ цыма раст сыдӕрзондджын кӕрдӕг у хӕуийау. Ӕхсӕвийӕ куы баназай фынӕйы размӕ, уым кӕмӕндӕрты запортӕ вӕййы, кӕмӕндӕрты геморройтӕ вӕййы. Уыдон дӕр сын дзӕбӕх кӕны. Игӕры вообще дӕр сыгъдӕг кӕны тынг дзӕбӕх. Афтӕ ма ноджы фидар кӕны махӕн нӕ хъуыдымӕ, сӕрымагъзы сывӕридтӕг тугдазинтӕ ис ӕмӕ уыдоны мидӕг цы кровообращение ис, уыдоны дӕр нын дзӕбӕх кӕны. Афтӕ тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ ис ирон чаймӕ. Афтӕ ма нын ноджы дзӕбӕх у аллергический аллергиямӕ склонный адӕмтӕ сты уыдонӕн дӕр. Уыдон дӕр ӕй нозгӕ дӕр хъуамӕ кӕной, кӕмӕндӕриддӕр аллергиятӕ ис, мӕ хъуамӕ аразой ваннатӕ дӕр. Фӕлӕ джы ваннатӕ куы аразӕм, уӕд хъуамӕ нӕ хъус дарӕм уымӕ, мӕ мӕнӕ венатӕ кӕмӕн вӕййын байдауы сӕ къӕхтыл, мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ фӕзынын байдауы трофический язватӕ. Мӕ къахыл трофический язва куы уа, уӕд нын хуыздӕр у ноджы саразӕм ванна, кӕннод та джы кӕд аразӕм ӕмӕ дын йӕ кӕрдӕг фӕцъусдӕр кӕнджыстӕм, цӕмӕй настойка кӕсу, уый нын тынг крепкий ма уа. Мӕ ахӕм ваннаты ныххиздзыстӕм. Сӕкӕр дӕр тынг дзӕбӕх ныллӕг кӕны организмы мидӕг. Мӕ сывӕллӕттӕг нарушениетӕ исы нӕхъӕн эндокринная системӕйы. Уым мӕнӕ зобтӕ сты, сывӕллӕттӕг нарушениетӕ сӕ. Уыдон раст кӕнӕм ӕмӕ мӕнӕ иуӕй-иу хатт сахарный диабет куы вӕййын байдау, уӕд вӕййын байдауы ожирение. Ӕхсӕв адӕймагӕн мӕ как раз ӕвсажиренийӕн тынг дзӕбӕх у ошибанчай. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ ма инфаркт миокард куы вӕййӕм байдалы давление повышение куы вӕййынц. Ашы Иван чаймӕ ис мочегонное свойство. Мӕ йӕ куы баназын байдауа, мӕ дон ӕддӕмӕ сӕм байдау. Мочегонный свойства ис ноджы таблеткӕтӕм дӕр фуросемид, диакарб, бирӕ сӕмӕдӕртӕ. Мӕ уыдон дӕр хомах зонӕм медицинамӕ гӕсгӕ, ома иутӕ сты калийсберегающийтӕ, иннӕтӕ та не сты калийсберегающийтӕ. Например, фуросемид куы баназӕм, уӕд нын уый вывозит калийы магнимӕ, уыдон та калийы магнит сты зӕрдӕйӕн йӕ хӕринӕгтӕ. Мӕнӕн ӕд зӕрдӕ фӕмӕгуыр Джени, фӕлӕ Оши Иван-чай та афтӕ аразы. Мӕнӕн мочегонный свойства куы дӕтты, цӕмӕй уыцы ӕвзӕр чъизи дон мохилдӕрӕттӕм уса, уӕд уый фӕстӕ райдауы организмы алкӕцы микроэлементтӕй дӕр изӕг кӕнын, цыдӕриддӕр мах сух кӕнӕм, ӕвзӕрты ракӕны ӕмӕ йӕхӕдӕг дзӕбӕхты сӕ бынатмӕ бакӕнын. Ахӕм дзӕбӕх нын у Иван-чай дӕр. Мӕнӕй мӕ зӕрдӕ хӕлар кӕны, цӕмӕй йӕ нуазат, мӕ дзы пайда кӕнат мӕнӕн изӕртӕй сӕрат. Мӕ та уын бузныг дзурын нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Алы саби дӕр у курдиатджын нывгӕнӕг, йӕ рӕстӕджы загъта зындгонд Пабло Пикассо. Ӕппӕты зын та у уыцы курдиат ма фесафын, сабидуг фӕсте куы аззайа, уӕддӕр. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ чысыл хуры тынтӕ мультфильмтӕ дӕр уымӕн уарзынц тынг бирӕ. Хуызджын нывтӕ сын сӕ миддуне ӕвзӕрын кӕнынц цины ӕмӕ рӕсугъддзинады ӕнкъарӕнтӕ. Уыдоныл та ӕгасӕй дӕр ӕнцой кӕны нӕ цард. Цӕй-ма бакӕсӕм мультфильммӕ нӕ чысыл хӕлӕрттимӕ. Райсы, фӕтезгъо кодтай, ӕхсӕз сахаты онг уыдзынӕ хистӕры бынаты. Эй, Бобик, кӕдӕм уайыс? Никӕдӕм. Афтӕ нӕуи згъорын. Ӕмӕ ды хӕдзары цы бадыс? Згъорӕм иумӕ. Мӕнӕ не мбӕлы. Хистӕрӕн баззадтӕн ам. Ага. Хъуса, уазӕгуат мӕм рацу. Ничи мӕ ратӕрдзӕн. Цытӕ дзурыс? Дада изӕрӕй раздӕр нӕ уыдзӕн ам. Рудзынгыл ма! Ӕрбатӕррӕст лас! О, дӕуӕн хорз бынат ис, уӕрӕх. Мӕнӕн йӕ разы ницы у. Худӕг дӕ! Ай куыдзы бынат нӕу, ай фатер у. Дыууӕ уаты мӕ иу цӕлгӕнӕн, стӕй ма хинайӕн. Кӕндзы дыууӕрдӕм. Цы кусыс? Уӕртӕ. Мӕ цы? Цъылын ӕмӕ цъылын. Цы ӕмбарыс ацы царды? Де рагъыл дын никуы рцыдысты ахӕм дзаумайы. Ой, хъуаг ма дӕн. Уау, уый циу? Цъык, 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 цъык. Бынӕй та дзы змӕлы. Уый сахат у! Сахат никуы федтай ӕви? Нӕ. Ӕмӕ цӕмӕ хъӕуы? Ой, ахӕм дзаума у! Ахӕм дзаума ӕмбарыс? Сахат! Цӕугӕ кӕны. Куыд цӕуы? Къӕхтӕ йыл куы нӕй, иу дӕр. Куыд дын ӕй зӕгъон, цӕугӕ кӕны, зӕгъгӕ, дзырдӕн баззад, ӕнӕуый та цъык, цъык. Стӕй цӕгъдгӕ. Искӕй дӕр ма ныццӕгъдынц. Нӕ, цӕгъдгӕ у ма дзӕнгӕрӕг. Бум-бум. Нӕ фехъуыстай? А. Ай та цы у? Уазалгӕнӕн. А. Хъӕугӕ дзаума ӕмбарыс? Сосиска дзы бавӕр, ӕмӕ дын лӕудзӕн ӕмӕ лӕудзӕн. Дзӕвгар. Мӕнмӕ нӕ фӕлӕууид, ӕз ӕй уайтагъддӕр. Цыхтӕ хъӕуы? Фӕрсыс. Кӕнӕ катлет? Кӕнӕ катлет. Фылдӕр та цы? Фылдӕр алцыдӕр, цыхт дӕр ӕмӕ катлет дӕр фылдӕр. Нӕ хорз цӕрыс. Алцыдӕр дӕм ис. О, ницӕмӕй хъаст кӕнын. Котлет мӕ бахъӕуа хӕрын, кисель, назын. Рудзынгӕй кӕсын мӕ фӕнды кӕсын, трамдывы транзистормӕ хъусын. Сынтӕгыл уӕлгоммӕ хуыссын. Да-да-да дын ницы фӕзӕгъын. Да-да та дзы салам у. Дӕлӕмӕ дӕр, уӕлӕмӕ дӕр, да-да. Ӕмӕ алцыдӕр мӕн у. Фынг мӕн у. Уазалгӕнӕн мӕн у. Йӕ мидӕг цыдӕриддӕр ис, мӕн сты. Тӕхудиаг. Э, ис ма мӕм. Ӕгъгъӕд, фӕуӕд фыццаггъӕд. Хорз у. Дӕ дада кӕм фӕхуыссы? Цавӕр дада? А, дада! Уартӕ, тӕргъы, гауызыл. Коммӕ куы нӕ фӕкӕсы, уӕд та цӕуылнӕй? Ой, раст у. Лӕггуызӕн йӕ лымӕн у, Лӕггуызӕн йӕ лымӕн у, Хорз у уый уӕдӕ цы у, Хорз у уый уӕдӕ цы у. Зонынц ӕй адӕм иууылдӕр, Йӕхицӕн ӕй ӕнувыддӕр. Къахӕй салам акӕны, Къахӕй салам акӕны, Масты фӕдыл нӕ цӕуы, Масты фӕдыл нӕ цӕуы. Нӕма йӕ фендӕуыд нырма дзӕгъӕл кӕнгӕ йӕ хъыргӕ. Хӕсгӕ нӕ кӕны, стӕй райгӕ дӕр. Нӕ кӕны гӕдытӕм кӕсгӕ дӕр, уый хӕрзахуыр у ӕцӕгдӕр. Цӕуын, цӕуын, гом кӕнын. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нал ӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕмӕ нӕм цӕмӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсат зӕрдӕбынӕй, уый тыххӕй байхъусут хъӕлдзӕг зарӕгмӕ. Стан зӕгъын хӕрзбон, нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Рог дымгӕ мӕ цӕсгомыл куы ӕмбӕлы, уый вӕййы мӕ уарзоны ӕнгас. Сусӕг уарзт уӕд сусӕгӕй ныуулӕфы, уый дын йемӕ зӕрдӕйы ныхас. Чи загъта, ныр та цы мбарынц уарзынӕн, уый мӕнӕн мӕ тӕригъӕд хӕссы. Нӕ фӕлӕ ӕз ацы зарӕг зарынӕн, зарӕг у нӕ дыууӕйы хъысмӕт. Ды мӕнӕн мӕ царды ныгмӕ рухс фӕндаг равдыстай, куыд рӕсугъд у цӕрын. Йемӕ уӕд фӕнда ӕви ма фӕнда, ацы цард дӕуимӕ ӕз бӕттын. Зонын ӕй ногӕй хурмӕ аивдзӕн, ног рӕстӕг ырлӕудзӕни йӕ бон. Зонын ӕй, мӕ рог дымгӕ нал уыдзӕн, алцыдӕр ысуыдзӕни ӕзнон. Атӕхуӕларвмӕ сӕууон ыстъалы фестад нӕ уарзонад. Уадз ӕмӕ ӕвдиса райсомы боны уарзӕттӕн рухс фӕндаг. Уадз ӕмӕ ӕвдиса райсомы боны уарзӕттӕн рухс фӕндаг. Зонын ды фӕлладхуызӕй изӕрафон, абонау нӕ